Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj muam nraug nus, tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom phooj ywg uas nyiam kawm peb Hmoob kab li kev cai hais txog kab ke pam tuag. Tsis hais nkauj hu qhua, nkauj tu siav, nkauj tsa nees, nkauj cob tsiag, nkauj hlawv ntawv, nkauj hu qhua na, mas nim no txiv xaiv foom kom tshuab qeej ntaus nruas los nws yeej muaj nyob tag nrho rau hauv phau niam ntawv no yom. Ntev kawg nkaus no lawm kuv tsis tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua. Yog li no zaj nkauj hu qhua kuv twb ho muab hais lawm, tab sis mas tshuav zaj es yus yog tus nyob hauv tsev es lawv tuaj hu yus na, es yus yog tus nyob hauv tsev, yus yog tus nyob hauv tsev ces yus yuav hais zaj lwg los yog yus tsis kam lees ces nws yuav hais li no. Mas tus kws hais zaj no mas yog tus kws hu Yaj Txoos Txhim na, tiag tiag mas nws lub npe hu Txoos Txhim Yaj. Mas phau niam ntawv no kuv tau nug kuv tus yawg uas nws kom kuv nqa los kawm no, mas nws hais tias yog raug sau los yog ntaus tawm nyob rau xyoo 1960 tawm ntawd. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces los phau niam ntawv no los ntawm Yaj Soob Lwj lawv los na, mas nws sau lub npe Cuab Xeem tuaj tom hauv ntej na, ho nws lub npe tuaj tom qab xws li nws sau hais tias Txoos Txhim Yaj, tab sis mas nws ho muab sau hais tias Yaj Txoos Txhim no. Mas los ntawm Yaj Soob Lwj yom, Yaj Soob Lwj no tiag tiag lub npe nws yog Soob Lwj Yaj na. Yog li no hnub no kuv yuav muab zaj es lawv tuaj hu yus yog tus nyob hauv tsev es yus ho hais teb lawv na. Xws li zaj es yus mus hu kuv twb ho muab hais tso ua ntej lawm, yog hais tias leej twg ho nyiam saib nyiam kawm los mus tshawb nyob rau hauv tshooj YouTube, xws li tshooj YouTube Nraug Cuam Channel na. Mas nws hais li no, zaj yus nyob hauv tsev tos na. Niam yai, neb nkawm tus txiv tub hu, tub mus coj ntug, kuv muab phau qa laus ua neej nyob, kuv tsuas ntshai lawm tib rub qab rwg, tsam tsis tau hnav, kuv yuav niaj hnub zaum li tsawv nyob mus nto ntau. Ua ciav neb tuaj es neb yuav hais tias kuv txiv dab laug plom tuag los lawm. Ua ciav kuv nyob kuv ho tsis paub, kuv muab phau qa laus ua neej qa lias nyob, kuv tsuas ntshai tib rub rwg kuv tsis tau hnav, kuv tsuas yuav niaj hnub zaum li tsawv nyob mus nto xov. Ua ciav neb tuaj es neb yuav hais tias kuv txiv dab laug plom tuag los lawm. Ua ciav kuv nyob kuv ho tsis hnov zoo li kuv muab phau qa laus ua neej qa lias nyob, kuv tsuas ntshai lawm rub rwg, tsam tsis tau noj es kuv mus nkaus li hlo lawm rab hlau pluas toog, yuav mus ncaws nrog. Ua ciav neb yuav tuaj xa moo li ntsoov hais tias kuv leej txiv dab laug plom no zoo li kuv muab phau qa laus, kuv tsuas ntshai lawm tib tib ruj rwg tsam tsis tau hnav, kuv mus nkaus li hlo lawm rab hlau pluas. Toog yuav mus ncaws tsuag, ua ciav neb yuav tuaj xa moog li ntsoov hais tias, kuv leej txiv dab laug ploj tuag, ua ciav neb tuaj txog li ntuj, neb yuav tuaj kis caug li ntsoov rau kuv tus qab mus meem faj. Neb hais tias neb yuav tuaj vam li ntsoov lawm, kuv muab phaum qas laus mus tu lawm nws laus qab no, ua ciav neb tuaj txog li ntua, neb yuav tuaj kis caug li ntsoov rau kuv tus qab mus meem thu. Neb hais tias neb yuav vam li ntsoov lawm, kuv muab phaum qas laus mus ua lawm nws laus qab tu no. Zoo li kuv tsuas hnov lawm kuv txiv dab laug nyuam qhuav tso xov li nraws rau kom kuv mus nrog nws noj ko. Ua ciav neb yuav tuaj xa xov li nraws, kuv txiv dab laug lub moo ploj moo tuag txog no. Ua ciav kuv tsuas hnov lawm kuv txiv dab laug nyuam qhuav xa xov li nraws rau kuv kom kuv mus nrog kuv txiv dab laug noj tshoob. Ua ciav neb yuav tuaj xa cov xov li nraws, kuv txiv dab laug lub moo ploj moo tuag nqis tuaj poob os. Zoo li kuv txiv dab laug puas yuav tuag dam los tuag tseeb os, yog tuag dam ces neb rov neb li ntshee os, yog tuag tseeb no ces neb yuav hais lawm kuv txiv dab laug lub moo ploj moo tuag kom txheeb os. Kuv txiv dab laug puas yuav tuag tseeb los tuag cuav? Yog tuag cuav ces neb rov neb li nqhuav, yog tuag tiag ces neb yuav hais lawm kuv txiv dab laug lub moo ploj moo tuag kom txhua no yuav neb nkawm tus txiv tub hu tub ncig ntuj tub mus cov ntug no na. Zaj yus nyob hauv tsev es yus hais lwm luag los yog yus teb mas yus hais li no na, zaj yus nyob hauv tsev na. Mas zaj nim no ob tug nyob sab nraud nws ho rov qab hais, koj twb hais tias kom nws qhia kom tseeb, yog hais tias tuag daj los tuag cuav, yog tuag tseeb ces neb qhia kuv leej txiv dab laug lub moo tuag kom tseeb na, mas nws yuav hais mus. Zaj no kuv yuav muab hais rau peb sawv daws kawm los yog sawv daws saib. Mas leej twg ho nyiam kawm tsis hais tshuab qeej ntaus nruas los yeej tau tib yam nkaus, muaj txhua txhua hom qeej nyob rau no na. Ib ntsis kuv yuav muab ib zaj qeej ntsuag coj los paiv rau peb sawv daws mloog. Txawm hais tias ho tsis zoo los yog ho tsis raws li cov kws qeej es lawv ib txwm kawm ib txwm qhia mas los thov zam lub txim, tab sis mas kuv yeej ntseeg lawm hais tias peb cov kws qeej los yog peb Hmoob kab li kev cai niam no peb muab tso tseg ntau ntau lawm, yuav kom kawm siab li nyob rau hauv phau niam ntawv no tej zaum yeej kawm tsis txog na. Kuv twb muab saib lawm, zaj qeej tu siav mas nim no kuv muab rau lawv cov kws laus saib lawv tias yeej txhua tshaj lawv tau kawm thiab tau ua los lawm. Yog hais tias leej twg ua tau li phau niam ntawv no los haj yam zoo no na tsoom saib sawv daws. Mas zaj lwg tus hais nyob sab nraud, tus tub hu nraud nws rov qab hais zaj ces nws hais li no na. Zaj no yog luag ywg tsis kam lees txheeb ze mas hais kom tag nrho, ho yog luag hais tsis paub tus neeg ntawd tuag lawm xwb no mas hais hla nqe peb thiab nqe plaub na. Mas kuv yuav muab hais kom tas, leej twg coj mus kawm es ho zoo li qhov kuv hais los no, no hla los yeej tau tib yam nkaus na. Niam yai, txog siab tuam lawm yuav nej, kom muab phau qas los zoo li nus coob thiab nus nkaug wb yuav nto taws li yeeb tuam txog lawm, kom muab phau qas los tes qab mus tsev pem, kom tus deb ya kuv tos tsis tseg os. Ua ciav wb tuam ces wb tsis dhau, wb yuav tuam kis caug li ntsoov rau, kom muab phau qas los tus qab mus meem tsev os. Nus coob thiab nus nkaug wb nto taws li yeeb tuam txog nrad tias nrad li tus, kom tus deb ya kuv yuav tos lawm tes, tiam sis dub ua ciav wb tuam ces wb tsis dhau, wb yuav tuam kis caug li ntsoov rau, kom muab phau qas los tus qab mus meem thuam. Zoo li kom yuav hais li tias kom tsis paub lawm, kom txiv dab laug tuag, ua ciav kom txiv dab laug yuav qaim qaug li yeeb los ho mus pw li koj tuam saum cwm os. Ntshai nws tus neeg txais neeg nraug yuav cug qaum li ntsoov los ris tau, kom txiv dab laug tus qaub lus, kom yuav hais tias kom tsis paub lawm, kom txiv dab laug tuag, ua ciav kom txiv dab laug yuav qaim qaug li yeeb los mus pw li koj tuam saum cua. Ntshai nws tus neeg txais neeg nraug yuav cug qaum li ntsoov los ris tau nws laus tus qaub tuag. Zoo li kom muab phau qas los yuav hais tias kom tsis txheeb os, ua ciav thaum nws laus ua neej nyob ces nws yuav hais tias kom thiaj nws laus neb thiaj yog koom cag mus xeeb keeb os, kom muab phau qas los Koj yuav hais tias koj tsis tsis ze os, ua ciav thaum nws laus ua neej nyob ces nws laus yuav hais tias koj thiab nws laus ne thiaj yog thooj keeb mus koom ib ceg os. Zoo li koj muaj phau qas laus, koj yuav hais tias koj tsis txheeb tsis ze os, koj muaj phau qas laus puas yuav tawm nyob tau lawm niam ib teg mus tsawv kam, yuav ua lawm nus coob nus nkaug wb ntes lawm tes sib laug. Koj yuav hais tias koj tsis txheeb tsis ze, koj muaj phau qas laus puas tawm nyob tau lawm niam ib teg mus tsau ci, yuav ua lawm nus coob nus nkaug wb ntes lawm tes sib li yig os. Zoo li thaum nws laus nej ua neej nyob ces koj yuav ua lub tsev txoos taug qab lias tuaj txhais ua nws los ua lawm lub tsev txoos taug qab lias tuaj txhais no, neb thiaj yog lawm nkaus muaj nrhau nus tuaj mus sib hmov, tuaj rau yav neeg puag thaum ntxov. Thaum nws laus nej ua neej nyob ces koj yuav ua lub tsev txoos taug qab lias tuaj txhais no, nws laus ua lub tsev txoos taug qab lias tuaj lawm tom txhais ub, neb thiaj yog nkaus muaj nrhau nus mus sib hlub tuaj rau yav neeg puag thaum ub no. Zoo li thaum nws laus ua neej nyob nws laus yug tau tus txiv pwm nyug, yuav muab tus txiv pwm nyug rhais li nkaus tuaj pem huab tuaj Vam Kuv Xov Vam, yuav vam tau koj muaj phau qas laus mus qais lawm nws laus tus txiv pwm nyug rau nws laus coj mus roos tus ntsuj duab. Thaum nws laus ua neej nyob nws laus yuav yug tau tus txiv pwm nyug, yuav muab tus txiv pwm nyug mus rhais li nkaus tuaj nram ib tuaj Vam Kuv Xov Vam, yuav vam tau koj muaj phau qas laus mus qais lawm nws laus tus txiv pwm nyug rau nws laus coj mus roos nws laus tus ntsuj plig os. Tav no koj muaj phau qas laus, koj tsis tim ua lub tsev txoos taug qas lias tuaj rau nram tiaj nram li ib tug tsis zoo rau tus txiv twm qhov chaw mus tshiab kub os. Nus coob thiab nus nkaug wb ces tsis yog koj lub mus chaw lub os. Koj muaj phau qas laus, koj tsis tim ua lub tsev txoos taug qas lias tuaj rau nram tiaj nram li tug tsis zoo rau tus txiv twm qhov qhov chaw mus tshiab twg os, wb nus coob thiab nus nkaug wb os, ces tsis yog lawm. Kom lub mus chaw lwm no ne, kom muab phau qa laus ua npus tswg tsis tshais tswg os, pob hneev tsis tshais xib os, yuav ntsia li nrawv tuaj nram taug os, yuav taw li ntsees rau kom muab phau qa laus os, taw nkawm ces yog nkawm os, taw daiv ces yog daiv no, yuav kom muab phau qa laus. Fim seev lauj, koj muam phauj laug no na, ces koj hais li no, ces muam phauj rho xub los yog rho nplooj na, rho xub los yog rho nplooj ces rub ob tug tub hu, nws mam li rub ob tug tub hu los yog rub yus tes sawv mus lawm hauv tsev na. Tsoom saib sawv daws, mas kuv muab hais li no xwb. Leej twg ho nyiam kawm zaj twg los yeej meem mus tshawb tau kuv tshooj YouTube Xws Li Nraug Cuam Channel na ib tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm video, sawv daws nyob zoo.